¿cómo están? Yo me llamo Ana. Yo soy Ben. Bienvenidos a este video donde en esta ocasión vamos a estar explorando Montmartre, ya que fue el lugar en el que ganó en la encuesta que hicimos en nuestras redes sociales. Le dijimos, ay amigos, ¿cuál es su lugar favorito de París? Y muchas personas votaron por Trocadero, la Torre Eiffel, pero el ganador fue en Montmartre. Sí, si ustedes quieren participar en estas encuestas, pues ya saben, nos tienen que seguir en Facebook y en Instagram, porque normalmente ahí es donde hacemos estas encuestas. Y vamos a aprovechar para contestar la pregunta que normalmente nos hacen, que es si pueden visitar París sin hablar francés. Amigos, la idea es preguntarle a las personas dónde queda ubicado Sacré-Cœur, que es un monumento súper importante aquí en París, a ver si nos saben decir bien para dónde en español. No vamos a hablar nada de inglés y nada de francés. Sí. Y también vamos a preguntarles, vamos a pedir algo de comer en un restaurante hablando solamente español. Sí, nada de inglés y nada de francés. ¿Creen que se pueda? Está padre la idea, ¿eh? Si les gustó, denle like al video. Sí, amigos. Vamos a buscar a nuestra primer víctima. Amigos, ya estamos aquí. Traigo un micrófono escondido aquí. Entonces vamos a preguntar a ver si nos pueden orientar para ir a Sacré-Cœur. Sacré-Cœur está para allá. Disculpe, ¿habla español? Sacré-Cœur, ¿sabe dónde está Sacré-Cœur? ¿Para allá? Ok, bueno, gracias. Bonjour. Sacré-Cœur, ¿dónde está? Sí. ¿Dónde está Sacré-Cœur? You go to straight. Ok. Adelante. Sí, adelante. Y después a la izquierda. Ok, adelante y a la izquierda. Sí, vas a ver muchas personas que van a ir a la misma dirección. Ok. Entonces, Ok, lo sí, sigo. Ok, muchas gracias. Hay muchas escaleras. Sí. Ok. Cuando vas a ver muchas escaleras, Ok. es Sacré-Cœur. Hablan muy bien español. Merci. Oigan amigos, triunfando como siempre. A mí sí me dijeron súper bien en español todo. O sea, con las palabras claves que me dieron, sí llego. Así que vamos a continuar el camino. ¿Hablan español? No, poco. No. No, ¿español? Bueno, para llegar a Sacré-Cœur. ¿Es para allá? Sí. Ok. Vale, ¿todo derecho? Sí, Para allá. sí. Bueno, gracias. Me mandaron por otro lado, amigos. Primero no me querían ayudar, que según esto no sabían español, pero luego ya me quisieron ayudar un poco y me mandaron por otra calle. Pero bueno, así es esto, amigos. A ver qué pasa. Vamos. Vamos a preguntar a ver si ahora sí me saben responder bien, amigos. No viene nadie. Bonjour. Hola. Disculpe, ¿sabe dónde está el Sacré-Cœur? Italiano, molto vicino. ¿eso es italiano? A sinistra, sì, italiano. Sono 50 metri. ¿Para allá? Para allá. 50 metros. Sí. Muchas gracias. De Hasta nada. luego. Vamos para allá. ¿Hablas español? No. ¿Me das un café americano? ¿Americano? ¿Tienes el café? We have also filter, like black coffee, which you prefer, like allongé, like Americano. It's like 2 espresso shots with the same amount of water, so it will look like that, or black filter coffee, like full of coffee. Este. Yeah. Sí. So No entendí, pero bueno. one Y- filter
Y algo de comer, un croissant con jamón. Croissant con jamón y queso. Yeah. ¿Sí se puede? What? 7.30 cents, please. Thanks. C'est sur place, to go here or to take away? ¿Qué es eso? Pardon? ¿Qué? Uh, Para aquí, para okay. comer aquí. Okay. Lo estamos haciendo, amigo, lo estamos haciendo. Thank you. ¿Tienes el ticket? Por favor. Y ya vamos a ver con el ticket, ya puedes saber más o menos cuánto cuesta y qué es lo que te... Perfecto, ya. Gracias. Just have a seat and we will bring the croissant and the coffee. Ok. Oigan amigos, como verán, el chico inmediatamente empezó a hablarle en inglés a Bernardo, porque así es, en las zonas turísticas normalmente tienen la segunda lengua que es el inglés y uno que otro entiende palabras de español, así que O no se italiano preocupe. también entienden Sí. una que otra cosa. Entonces se parece mucho al español. Sí, yo no sé cómo te aguantaste para que me contestara en inglés, yo estaba... Yo le quería contestar en inglés. Fue difícil, pero ya si de plano no saben nada o no entienden nada, el idioma universal es el de las señas, así acá, y Sí. listo, ya. Les dan lo que quieren. Bueno, vamos a seguir buscando gente. Siguiente víctima, para allá. Ok. Sacré-Cœur C'est là-bas. Bon, yeah, oui. Para Là-bas, allá. un peu à droite. Para allá. Ok. Gracias. Merci. Amigos, esperamos que se hayan divertido muchísimo con el video y que les haya servido para que se animen a venir, no se detengan por el idioma, de verdad. Con señas, con lo que sea, ustedes pueden disfrutar de la ciudad sin problema. Y ya vieron que no pasa nada, o sea, es súper fácil moverse hablando solo español aquí en París. Ya. Amigos, acuérdense que tenemos redes sociales donde nos pueden seguir. Si nos extrañan, escríbanos por ahí. Y si no se han suscrito a este canal, no se olviden de suscribirse y activar la campanita para que les lleguen las notificaciones cada vez que subimos video, amigos. Les mandamos un fuerte abrazo y nos vemos hasta la próxima. Adiós. Au revoir. ¡Ay!